ja està net i endreçat. Els armaris tancats, com les finestres. No ens hem descuidat res damunt dels mobles. El dormitori amb el llit fet. La tauleta de nit amb el retrat de la noia amb els ulls il·luminats per un somriure. I a propòsit, la idea d'Europa. I a idea... Muito obrigada e fez muito bem em ver assim. Está tudo ótimo, está tudo ótimo. Está bom, está bem. Muito obrigado por ter estado com você. Tem o catálogo. Como é que consegue hoje? Está fantástico. Como é que consegue, sobretudo, ter uma. Responsabilidade social na comunicação social. Perception, and not to be too spangling about it. I sometimes think that predicting the future is the stupidest game of all. That the finances of the Faulkner family are no concern of yours. By the same token, the finances of your family are no concern of mine. Sorry for this. Sorry. Thank you.